Nuŋ nte be meŋ fo la Gambia diŋolu la, surtout West Coast, n be meŋ fo la ali ye, ali ŋa kafu ɲoo ma, ŋa Yankuba Dabo tambindi. Yankuba Dabo, a naata, a be Angleterre, a ye jee jee le, a taata Gambia. Angleterre be ɲaameŋ, a ye a loŋ ne. Nte ate faŋo ne naata Gambia, a be dookuwo la jee. Looyaa le mu, a fahaamuta, a kalamutata, a hakkiloo yiriwaata. A la jeeriɲaa jamfata. A ɲaa ka bo kuu fee. Independent, niŋ ali ye wo londi jee, wo maŋ tara party to. A be a faŋo ne. Moo miŋ balanta moolu ma, a maŋ soŋ moolu ma, ite be soŋ na wo ma? I fanaŋ, hani moo wo moo fo ite maarii. Niŋ a sonta moolu ma, n bee be bula la Yankuba Dabo le nooma. Ka loo independent, wo mu tiɲaaroo le ti. Because wo le mu i ka kartelu la minus. Kartelu miŋ be ɲaŋ na kafu la ɲoo ma, puru i ye doo support, ite ka wolu taa, i ka wolu talaa. Ite mu moo jawu baa le ti, moo tilimbaloo le mu ite faŋ. Nte la jeeriɲaa ka a dii n na wo le ɲaama. Niŋ a tara faŋ i maarii maŋ tara party to faŋ, i be looriŋ faŋ i maŋ tara party to, one can understand. Wo, moolu be a loŋ na i te party to. Bari ite be partiyo le kono. Saayiŋ ite be partiyo le kono, nduŋ wo partiyo a maŋ ke i maŋ moo londi. Niŋ i maŋ moo londi, moo si a fahaamu. Bari i ye moolu londi. Nduŋ nte be meŋ fo la Gambiyanolu, minnu ka diyaamu ka a fo ko i be Yankuba Dabo fenke la le. Hey, hey. I ye a loŋ n be meŋ fo la ali ye, Gambiya diŋolu, ali kana soŋ IEC ye moolu yabu. Ali kana soŋ i ye moolu yabu. Yankuba Dabo maŋ kuu ke Gambia. Ŋa taa ŋa nominate, ŋa karte fayi a ye. Niŋ miŋ ko be daa, i ye a loŋ miŋ mu, niŋ miŋ ka a be a daa fatoo faŋo yele la, a bo ko ali ŋa a tulu butoo teyi, fo a tuloo ye fara. Jumaa le be right soto la ka a fo ko Yankuba te loo la Gambia? Jumaa le ye wo right soto? Fo jumaa le kiliŋ faa taa mu IEC ti? Ali kana a tinna faŋ moolu ye moolu yabu. Jumaa le kiliŋ faa taa mu IEC ti, n bee le faa taa mu jee ti? Konkaa ɲanta jee le. Ali kana soŋ moolu ye moolu feeyaa waayi. Jumaa le be Yankuba Dabo stop noo la ka a fo ko a te loo? I ye a loŋ Gambiyanolu, ali kana soŋ kuwolu, n faŋolu ka kuwolu ɲaa dundi n na. Ali kana soŋ a la. Jumaa le ye wo semboo soto? Luwaa jumaa le be jee miŋ be wo fo noo la? Atolu faŋolu le ka a tinna ɲinnu ka moolu yabu. Moo wo moo ye a daa fatoo yele, a ka a bo foloo, ŋa a daa niŋ tulu se ɲaamindi foloo. Simple. Hani Momodou Sabally taa fo, i ye semboo le jayi jee, ali ye a tu jee wo ɲaama. Niŋ kiriŋ baasu baa keta kuwo la, a be nominate la le. Bari moo bee siita ŋa n buloo laa ɲoo kaŋ, wo le ye a tinna. Kiriŋ baasoo miŋ commenceta, wo le ɲanta continue la, a kana stop. Non stop, karte faŋo kana fayi. Wo le ɲanta continue la, bari n be relax la ko. Because muŋ ne mu, daliili te jee. Luwaa miŋ ye Momodou Sabally bali ka loo, wo luwaa kiliŋo ne ye fenke Ceesay bali ka dookuwo ke. Saayiŋ muŋ ne, wolu be tara dookuwo la, ɲiŋ doo te dookuwo ke la, nduŋ i bee mu Gambiya diŋolu ti. Tilimbaliyaa le keta. Momodou Sabally ye right soto le puru ka dookuwo ke mansakundaa kono. Nduŋ a ye right soto le ka dookuwo ke daa wo daa. Surtout députéyaa. Fenke Ceesay kontoŋo miŋ be i la fo State House. Ceesay kontoŋo be jee. Fo Mamadou too le mu baŋ, fo nte, ko nte buka lafi ŋa i toolu faŋo loŋ. Because i la kalabu kalaboo kaŋ. Yoo, wolu, aniŋ jamaa, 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 wolu le too be listoo to. Bii wolu bee be dookuwo la. So why Momodou Sabally wo maŋ ɲaŋ na tara dookuwo la? Ɲiŋ kuma furuŋ miŋ i ka tula a fo la kuma kenseŋo. Fo i ye siiɲaa jelu le i be a fo la jaŋ Dabo te loo noo la mansayaa la? Siiɲaa jelu le i ye wo faŋ fo? Ɲiŋ NPP moo kalantaŋo, atolu fanaŋ doolu be jee, ka i bula wolu fee. I be i la kuntaŋyaa maaɲaa la, kuwo furuŋ maaɲaa la. Jumaa le ye right soto ka a fo ko Yankuba wo te loo la? Jumaa le ye wo right soto? A be bo la jumaa le daa huwo kono ka wo kumoo faŋ fo? I ye a loŋ meŋ mu, ali kana soŋ moolu ka i yabu. Gambia moo bee le ɲanto soto, i lafita loo la daa wo daa i loo jee. Ntolu ye luwaa loŋ ne. Ŋa a loŋ ne tarambuloolu be ɲaameŋ. Ntolu maŋ ke wo moo illiterate ti, wo karambaloolu. Wo NPP gaŋo moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ karaŋ, i maŋ fahaamu, i maŋ kuwolu bondi ɲoo to. Fo itolu ye a miira i be fahaamubaliyaa ɲaameŋ, i ye a miira doolu fanaŋ be wo le ɲaama. Wo le mu itolu la problemoo ti. N nene maŋ pati kalamuta baloo je miŋ tambita ɲiŋ patiyo la. NPP ka patiyo. Minnu ye a loŋ i maŋ kuu bondi ɲoo to, i maŋ kese bondi noo jaba to. Moo bee kunsukiriŋmaa, i buka a fahaamu noo faŋ. A balafaa warata baake. A niikuyaa warata. Moo, hadamadiŋo ɲanta fahaamu la le, i hakkiloo yiriwaa. Wo le ye a tinna niŋ hadamadiŋyaa kummaayaata. Bayiri hakkiloo dii n na le puru ŋa a taamandi. Hadamadiŋo ɲanta taa la niŋ hakkiloo la baake. Duniyaa mu tili saba le ti de, kunuŋ tambita, m be bii kono, saama ka naa le. Kunuŋ i ye wo je le, m be bii kono i ɲaa be a kaŋ, bari saama miŋ bi naa i maŋ wo loŋ de. Hakkili tuu suu lemu. Naata karaŋo na ɲiŋ duniyaa kono jaŋ. So, niŋ miŋ maŋ karaŋ, i te karaŋ na koteke. Ali ŋa taa. Ali ŋa n na candidateolu samba, ŋa i nominate. Niŋ waatoo siita, ŋa karte fayi. Simple. Wo dammaa lemu. Assalamu alaikum. M baadiŋ Gambiyanolu. Area council candidatesolu fele i ye i tomboŋ. Ok, i ye UDP-nkoolu ye moolu minnu tomboŋ, Gambiyanolu, ali ye karteelu fayi. Ali ye karteelu fayi. Lamin Dabo, Bundung Borehole Ward. I ye a fanaŋ tomboŋ ne, Lamin Dabo, nduŋ ate be nuŋ jee le. Ali ye a la katakuwolu je le. Yoo, nduŋ jana fanaŋ, Kiang Central, Jirof Ward, i ye Musa Fadera londi woto fanaŋ ne. Yoo, aniŋ jamaa, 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 Musa Fadera, Jirof Ward. Katala baa, dookuulaa baa, wakiililaa baa. Ŋa a loŋ ne niŋ i ye ate londi seroŋ, a loota le a maŋ gaɲe jee. Bari ɲinaŋ niŋ Ala sonta, Kiang Central, Jirof Ward. Ali kata ke, ali ye karte fayi Musa Fadera ye, saaja a si sii noo jee, a ye dookuwo ke ali ye. Lamin Dabo fanaŋ, Bundung Borehole Ward. Ali ye karte dii ate fanaŋ na, aniŋ UDP candidatesolu bee minnu ye a loŋ ko i ye i tomboŋ puru i si loo noo ka karte ɲini. Bari UDP diŋolu, i be bankoo ɲini kaŋ ŋaniyoo le kaŋ puru bankoo i si a dookuu noo. Yoo, niŋ ali naata i soto dookuu bundaalu to, i be ali la naamoolu, i be i dookundi noo la ali ye ne. Ka ali ye Talib Bensouda je jaŋ ne, aniŋ Rohey Malick Lowe ka taa Landing Sanneh-wolu, Foday Danjo-wolu. Ali ye loo dulaalu je le. Ok, Adama Barrow ye moolu minnu londi, Sirifo Sonko, bari wo UDP le ye a londi, bari a naata taata Barrow kaŋ, bari a la taa Barrow kaŋ, aniŋ bii teema, a ye muŋ ne ke noo atolu ye hani feŋ? Adama Barrow duŋ faŋo, a ye muŋ ne ke noo atolu ye hani feŋ? Fo ka naa loo ali ɲaatiliŋo la ka ali je le. Ka ali neŋ, kaatu wo moo le ti. I ka moolu ye i la naamoolu joo. Ite ka naa loo moolu ɲaato koteke, i ka a fo moolu ye ko, ali la naamoolu, ali buka i joo. I ye a loŋ wo mu kuu baa le ti. Nduŋ moolu duŋ ka i la naamoolu joo le. A balafaa warata baake. A niikuyaa warata. M be miŋ fo la Gambiya diŋolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, ali karte dii UDP la moolu la i ye minnu londi. Wolu dammaalu le si koleyaa bondi noo ali kaŋ bankoo kaŋ, ka ali maakoyi noo, ka ali ɲaajiyo fita. Niŋ ali ye naamoolu joo, naamoolu si muru noo ali kaŋ, i ye ali maakoyi. Talib Bensouda, ali ye karte dii a la. Rohey Malick Lowe, i ye karte dii a la. I be kuwolu bee siifaa le ke la de. I be doolu je la le, i taa kuu maneelu ke puru ka Talib Bensouda nondi. Kaatu wo dindiŋo wo te nondi noo la. I si taa kuu maneelu ke Banjul puru ka Rohey Malick Lowe nondi. Landing Sanneh fanaŋ, i si kuu maneelu ke puru ka i nondi. Bari i ye a loŋ, moo miŋ maŋ noo, niŋ i ko i be wo nondi la, ite faŋo le ka i faŋ nondi. Bari ɲinnu be nooriŋ ne kene baa to. Adama niŋ a la ɲimoo, because i la ɲaatonkoo wo le ye Gambia bee damage. A ka tilimbaliyaa laa Gambia diŋolu kaŋ, paasoolu be lafaa la. Haa? Moolu be moolu soo la muroo la, kese buka bo jaba to. Ka taa saŋa dulaalu to ka a fo kaari maŋ a ɲaa loo n na palaasoo kaŋ. Ka red carpetoo fenee saŋa dulaa fanaŋ to. Duniyaa biriŋ a nuuneeta, m be a je foloo la. Hee, no, red carpetoo saŋa dulaa. Allahu akbar. No, Gambia ntolu maŋ bo. I ka a miira i ka taa party la saŋa dulaa to. Balafaa warata, nduŋ ite la vice president muumewo le wo ti. Nuŋ wo taata ɲaameŋ teŋ, ntolu bee ka wo le batu. Wo Wo taaɲaa n ye, m bee ka wo le batu. So wo la saŋa dulaa ka taa red carpetoo fenee wo to. Mu balafaa le ti. Gambiyanoolu, ali kartee dii ɲiŋ moolu la, area counciloolu minnu loota. Ali kartee dii UDP la candidatesolu la, i bee win. Lamin Dabo le, Musa Fadera wo le, aniŋ moo jamaa jamaa. Haa? Minnu ye a loŋ ko i loota UDP tooyaa la. Ali kartee dii UDP nkoolu dammaa la. Nduŋ, m be miŋ fo la ali ye, ali ali niyoolu laa, ali la kartee la, ali ye i kanta baake. Ali la boxoo la, ali ye i kanta. Minnu mu candidatesolu ti, wolu te boxoolu kanta noo la. Bari atolu minnu maŋ ke candidatesolu ti, atolu le be loo la boxoolu kunna ka ali niyoolu laa. Do or die. Niŋ a jarita kurupeɲo fayoo la, kurupeɲo ye fayi, ŋa ɲoo tuloo teyi kurupeɲo la foloo. Tooɲaa ye sabati. Bari kartee ye fayi tiliŋo kono aniŋ tooɲaa kaŋ, a ye konti niŋ tooɲaa kaŋ. Wo dammaa le mu. Ŋa a ke wo ti. Haa. N kana soŋ kalabanteyaa la. Nduŋ ɲiŋ luntaŋolu minnu ka feŋ ke sama. Niŋ luntaŋ miŋ naata n na kartee fayi dulaa, ŋa i buutee ko dindiŋ meroo. Simple. Niŋ ŋa a ke kiliŋ na, fulanjaŋo ti naa. Ntolu faŋolu le ka n na ɲiŋ luntaŋolu kamoolu yep. N faŋolu le ka a saabu. Gambiya diŋ kiliŋ buka taa Senegal ka taa faŋ struggle ndi jee ka kartee fayi jee. Gambiya diŋ jumaa le a ka, a buka soto. Haa? Guinée Bissau ka taa Guinée Conakry wala. Gambiya diŋ jumaa ka taa struggle jee kartee fayi wala. A buka soto. Because m maŋ time o soto. So muŋ na itolu ka struggle ntolu la bankoo kaŋ kartee fayi wala? Muŋ na i ka struggle? Wo ɲoŋ kuu fuuroo ne be keriŋ. Ali ŋa n na karteelu kantaŋ, ŋa loo n na boxoolu kunto. Kartee fayita daameŋ, a ye konti jee, ŋa jubilate jee. I ye a loŋ hani i ye miŋ penku fali penkoo la, i te a fo la i be wo ke la, a ye i si wo fali. No, a maŋ possible. Saasa koo domo. Hani i ye miŋ penku fali penkoo la, i te wo listoo ke la IEC, ko IEC ye wo fali. No. Ŋa konti daameŋ, ŋa safee jee, ŋa wuuru jee, ŋa display jee, ŋa a loŋ ko kaari le winta. N na député kartee fayoo ŋa miŋ ke, ɲiŋ area council kartee fayoo ŋa a ke wo ɲaama fanaŋ. Kartee kontita daameŋ, a ye celebrate jee to. Ŋa fonkoo ɲiŋ kii journalistoo le ye a publish. Wo koolaa feŋ te jee. Ŋa a fayi WhatsApp groupoolu kono. Kaari le winta. Jeni be a fo la ko IEC, wolu mu kuma kenseŋ folaalu le ti. N kana wolu lamoyi ka a fo ko m be i lamoyi la, niŋ IEC maŋ announce, moo kana announce. Wo ɲoŋ kuma fuuroo ne be keriŋ. Moo kana soŋ a la. Kalabantee le, jumaa le be wolu batu la? Ali n kana soŋ. Do or die. Ŋa ɲiŋ kartee fayoo muta wo ti. Niŋ juloo. Mansakundaa kalabantee, mansakundaa miŋ ye a loŋ i maŋ tara feŋ ke kaŋ. Ka moolu la kodoo kerekere, ka wo laa atolu dammaa le, atolu dammaa wo party ka wala. Gambiya diŋolu be suffer. Ɲoŋ kalabanteeyaa kuu furuŋ faŋo te keriŋ. Haa? Atolu be moto baalu borondi la, tinted glassolu be tii la jana. M be fuelolu saŋ na le. Atolu maŋ soo faa, ali maŋ kutu tei noo ali la palaasoolu to. Ali maŋ soo faa noo jee, ali maŋ kutu tei noo ali la palaasoolu to. Dankontoro m be ministeriyaa la. Ka a fo moolu ye nte mu minister le ti. I mu minister ti, ite la ministeriyaa, wo nafaa le nte. Hani ɲaama koolaa wo le fisaata nte ɲaa koto ite ti. Kaatu m maŋ a je ite maŋ kese bondi noo jaba to. Ɲaama koolaa wo fele, wo ka taa ɲaamoo koolaa a fayi. Bari ite ka muŋ ne bondi n kaŋ? Fokol, buukee ite buka a bondi n kaŋ. Saayiŋ ite la ministeriyaa nafaa le nte. I mu minister ti. And so? And so? Nte ka spend i ye ko. Niŋ ite mu minister ti, i ye muŋ ne noo i fayi, i ye muŋ ne bondi noo moolu kaŋ, hani fokol? Ntolu ye a bondi ite kaŋ ne, bayiri n ka ite maakoyi le, n ka i balundi, n ka fueloo sey, n ka motoo dii i la. Ite muŋ ne noo ntolu ye? Saayiŋ ite la ministeriyaa faŋ saɲa wulindi kenseŋ, a nafaa le ntolu ye. Nafaa le be wo la. Haa? Ka a fo mu minister ti. Dankontoro mu minister ti. Daa kaloo doroŋ. Ite te baara ke la. Wa ntolu mu minister siifaalu, wolu useless ta ntolu ɲaa koto le. Niŋ i mu minister ti, i be a dookuwo le ke la, ŋa a je ko ali be dookuwo la. Bankoo be taa kaŋ ɲaato, nte be laa la wo le la ko ite mu ɲaatonkoolu ti. Bari atolu mu ɲaatonkayaa la, atolu maŋ kese bondi noo jaba to. Jubuurilammaalu be siiriŋ moolu la palaasoo to. Ali ka moolu ka naa wo le ka a fo ntolu le minister, ntolu le mara palaasoo. I be marariŋ palaasoo la, palaasoo niŋ i be mara la a la, i be a dookundi la le, moolu ye a je ko ali be a taamandi kaŋ ne, a ɲanta taama la ɲaamiŋ. Wo le mu palaasoo nafaa ti. Dankontoro m be palaasoo to, wo nte a nafaa ti. Wo mu daa diyaa kenseŋo ti. Haa? Gambiya diŋolu, ali ŋa karteelu dii area counciloolu la, UDP ye minnu londi, jele kummaata. Tendiroo niŋ jayiroo baalu bee. Ali baadiŋ le mu Lamin Jawara, m bota Kiyaŋ Neema aniŋ Kiyaŋ Kandongulla. Bari m be siiriŋ Farato Busumbala, Ala baraka baake tiloo diyaa. Yoo, puru ka a yitandi ali la, Lamin Jawara Fans Club for UDP, ɲiŋ jumoo le mu i la programoo ti. Ali bee ye a kata, ali ye maabee jee puru ka ɲoo kidimandi programme dulaa ɲiŋ to. Assalamu alaikum. Ala maa tiloo kayiroo siyaa, Ala baraka baake. Assalamu alaikum, Gambia diŋolu. I ye a loŋ, hani n na koridaalu kono, suutiyoo. Ali a juubee doroŋ, hani family kono, suutiyoo. Niŋ i diŋolu, ite faŋo buka loo puru i si ke noo kiliŋ ti. I be a fo la doo dene dene, i be a fo la doo dene dene. Niŋ i maŋ i hakiloo tu, kambembaliyaa wo le ka naa i la family kono. I ka paree puru ka family régler noo, wo ka tara a ye i buloo daŋ. A maŋ suŋ moo la, ite faŋo. Yoo, Adama duŋ fanaŋ, ɲiŋ bankoo la ɲoo moyibaliyaa a sunta Adama la. Adama Barrow a sunta ate la de. Biriŋ Adama Barrow ka tiliŋ moolu la, ka a fo i ye Ba Ousainou ne maŋ soŋ ŋa ali ke palaasoo to. I ye a loŋ biriŋ wo waatoo la, ate be a la interest nooma kaŋ. Bari ate maŋ a loŋ a ka bankoo diŋolu dammaalu le kuŋolu seendi ɲoo la. A ye Fabakary Tombong Jatta fanaŋ yaa, wo fanaŋ be a ka a ye ko, wo fanaŋ naafikimaa ka a ye ko, i be ɲiŋ doolu bayi la i bala, niŋ i lafita ntolu ye naki i la. Ali ye a je de, puru moolu dammaalu ka i kuŋolu seendi ɲoo la. I ye a loŋ, nte buka ɲiŋ understand noo hadamadiŋyaa to. I ye a fo a ye ko, m bee kafu ɲoo ma ŋa bankoo dookuu, bari i ka a ye niŋ i maŋ ɲiŋ doolu bayi i bala, nte niŋ ite dookuwo ke la. Adama wo ko doolu ye ko, Ba Ousainou ne maŋ soŋ ŋa ali ke palaasoo to. Bari Ba Ousainou maŋ mansakundaa de, bari wolu doolu be jee faŋo, i ye palaasoolu miŋ dii i la, i ye wolu la buusi i la. A balafaa warata. Adama, ite ɲaŋ na ke la saafunoo le ti puru ka Gambia bee kuuyaa, a bee seneyaa. Adama. Bari moo ka konnanteyaa niŋ jawuyaa dundi sondomoo kono, fo hani diyaamu ɲaato moolu ka a loŋ ne ko konnanteyaa be jee le, jawuyaa be jee le. Adama, i maŋ ɲaŋ na soŋ na wo la. Hani diyaamuta, sarto moolu la saŋo to. Dukara ŋa i daani wo la saŋo, niŋ a ye a tara, niŋ i taata jee, i te moolu, i te diyaamu noo la kuu doo la, fo ko be politikoo le ke la jee, ka taa moolu la saŋo to faŋ. Wo le fisaata. Haa, ŋa a fo faŋ, komi moolu ye a fo Adama buka taa saŋo to. Wo le ye a faŋ forcer fo a taata ɲiŋ Badara Juufu la saŋo to. Bari i maŋ a je a taata wo to a ye politikoo ke jee. A taata wo to a ye politikoo ke jee, ndu a maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama. A maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama. Adama ye politikoo ke ɲiŋ jonto, bari i maŋ ɲaŋ na politikoo ke la jee. A niŋ siloo maŋ taa. A maŋ correct fereŋ. Badara Juufu ye dookuwo miŋ bee ke Gambia mansakundaa ye, biriŋ ite maŋ naa, biriŋ Jawara la waatoo, Yaya la waatoo, ite ɲanta tenturoolu dii la wo le kaŋ baake. A ye dookuwo miŋ, a ye bankoo saafu miŋ na, ite ɲanta wo le fo la. Niŋ i maŋ a loŋ, i ye i safee, i ye i yitandi. Wo le kummaayaata. Bari ka a fo ko a maŋ ɲaŋ loo n na palaasoo kaŋ, fo ite la palaasoo moo dulaa ti. La Adama ko ite fo ka moolu faa jaloo. Hey, red carpet-o, Dukara nte be ali daani na, Adama moolu la saŋa dulaa, ali ka wo feneyaa a ye. Red carpet-o, ali ka wo feneyaa a ye. Muŋ na atolu red carpet-o, Adama ye wo muta muŋ ne ti? Wo le ye a tinna a ye Sonko boyi Talibeh Bensouda kaŋ. A maŋ a boyi a kaŋ feŋ na de, ɲiŋ red carpet kuwo. Nte maŋ a loŋ ate ye red carpet-o muta muŋ ne ti. Yoo. Ala ye maakoyi doroŋ. Gayi niŋ i be kana, niŋ kana la boroo fo la, bari niŋ kuutoo ye a farantanku i ɲaa la jaŋ, i ka ɲina kana taa la le. N be Yaya fo la, bari niŋ feŋ naata saayiŋ. Yoo. In red carpet. N ka ye la niyo kuyaariŋ ne, Badara Juufu la saayiŋ niyo kuyaariŋ. Bari nte be miŋ fo la moolu ye doroŋ, i be moo wo moo rondiŋ ke la vice president, i la moolu si i diyaamundi baake. I ye i duŋ dulaa loŋ, i ye i findi dulaa loŋ, i ye i miŋ dulaa loŋ, i ye i domori dulaa loŋ. Nte la yaamaroo be ke la wo dammaa le ti. Haa, n te feŋ fo noo la wo koolaa de. Nte le be i maarii yaamari la. I ye moo wo moo rondiŋ ke vice president, niŋ i te kuu kiliŋ ɲaa wo ɲaa, bari Gambia diŋo le mu i maarii ti. Nduŋ hani a maŋ ke wo dammaa ti faŋ, moo wo moo rondiŋ be place wo place to, i ye hakiloo tu i faŋo to. Nte ye wo yaamaroo soto puru ka a fo ali ye. Haa, i be place wo place to, ka a fo ko n niŋ kaari dalita le, kaari mu n na friend ne ti, bari n ka ali tii dii la a miŋ. Hey, hey, hey. Famboo siyandoo bula, i faŋo ye taa i la tii dii la i ye a miŋ i faŋo ye. Ite miŋ be director yaa la, ite miŋ be minister yaa la, ite miŋ be fenkoo la, taa i faŋo la tii dii la i ye a miŋ. For your own safety, jee kummaayaata le. Kana moo trust. Kana moo trust fo ka a fo a ye n na tii dii n ye, hani miŋ maŋ ke i musu ti. Bari i la doolu fanaŋ be jee kay, aniŋ i la secretary doroŋ. I ye a feŋke ka a ke ɲaamiŋ Gambia kono, niŋ kamera ka loo ali doolu kaŋ, ŋa a loŋ ne dookuwo lemu de. Feŋke, Sirifo Sonko. Ko hani bii i maŋ i la listoo bondi, i be miŋ tomboŋ kaŋ. I maŋ i la listoo bondi. Kaatu West Coast niŋ hani a tara muŋ ne keta, Sirifo Sonko, moo miŋ ye a loŋ office kono, biriŋ soomandaa fo tiloo boyi, a ka tara bomb seloo la jee. Maŋ a miira ali si karte dii wo la koteke. No, I don't think. Maŋ a miira wo te ke noo la, Adama. Niŋ i ye moolu taa palaasoo la puru i ye diyaamoo le ke. Ite lafita vice president siifaa miŋ na, komi miŋ be kalla naa la ka sujudu i ye bankoo to. Ka sujudu i ye bankoo to, no. I lafita wo vice president siifaa la. Wo miŋ be kalla busuluŋ busuluŋ na. A ka i bidi bidi ite. I be lafi la wo siifaa la. Bari miŋ ka diyaamu ka tooɲaa fo banku de, ka tooɲaa fo minister le. I maŋ lafi wo vice president siifaa la. I maŋ lafi wo la. Alhaji be to. Adama la siyo teema aniŋ bii, vice president jelu le be Adama ye jee? Jallow Tambajang be jee le nuŋ. Bowser be jee. Isatou Touray naata. Aniŋ jumaa? Ɲiŋ miŋ bota jee teŋ, miŋ banta teŋ, Joof. Saayiŋ ŋa a miira luulinjaŋo wo le ka naa, niŋ n ma hakiloo maŋ bo. Luulinjaŋo le ka naa, m maŋ a loŋ wo be ke la jumaa le ti. Bari a keta moo morondiŋ ti. Vice president keta moo morondiŋ ti. M be i yaamari la miŋ na doroŋ, i ye hakiloo tu i faŋo to, wo dammaa le kummaayaata. Nte la yaamaroo si ke noo wo le ti. N te tambi noo la wo la. I ye hakiloo tu i faŋo to. I be miŋ miŋ na, i be miŋ domo la. I be miŋ miŋ na, i be miŋ domo la. I be duŋ na muntoo le, i be finti la muntoo le. I be a domo la muntoo le, i be a miŋ na muntoo le. Jee kummaayaata baake. N na yaamaroo be ke la wo le ti. Bari biriŋ ɲiŋ Adama Barrow siita presidentyaa la, vice president luulinjaŋo wo le ka naa teŋ niŋ hakiloo maŋ bo. Sanji 6 kono. N ka naa duŋ woorowulanjaŋo kono. Vice president luulu. A nene maŋ soto Gambia kono. Hani Jawara meeta ɲaa wo ɲaa, vice president jelu a ye wo le soto? Yaya Jammeh meeta ɲaa wo ɲaa, vice president jelu a ye wo le soto? Bari Adama sanji 5, 6 kono, vice president luulu. Allahu akbar. So, na wo siyaata baake le. Ali te ɲiŋ joint calculate la baŋ, Gambianolu? Fo Adama lafita a fo la ɲinnu minnu bee ye a loŋ ko i keta vice president, fo ate le fahaamuta wolu ti baŋ? No. Nduŋ wolu le bee karanta ti. Wolu minnu bee keta vice president. Bari wolu doodoo buka ŋunuma ye bankoo to, wo le ye a tinna. Wolu doodoo buka wuluma ye bankoo to, ka i bidi bidi jee. So Adama lafita moolu la miŋ ye a loŋ ko a be kalla i bidi bidi la, niŋ a ko a ye i busulu, a ye i busulu. Niŋ a ko a ye ko i birimintiŋ teŋ, a ye i birimintiŋ teŋ. A lafita wo moo siifaalu la vice presidentyaa to. Bari moo miŋ ye a loŋ a ka independent faŋ ye, ka loo a faŋ ye, ka decision o taa a faŋ ye. Komi ka diyaamu moolu ye, ka i address. Ka kumoo fo ate faŋo ye miŋ tooɲaayaata. Adama maŋ lafi wo vice president siifaa la. M maŋ a loŋ fo ali la korosiroo futata jee, bari nte la jeeriɲaa futata wo maafaŋo la. Haa, nte la jeeriɲaa taata wo le to. Komi Adama maŋ lafi vice president na, miŋ be kalla tooɲaa fo la bankoo kaŋ, minister le. Aniŋ ate faŋo miŋ be kalla diyaamu la a ye ka tooɲaa fo a ye. Ali ŋa a juubee, m maŋ a loŋ jumaa le be naa la jee saayiŋ, vice president. Bari ŋa a loŋ ne moo wo moo naata jee, niŋ wo maŋ wo maaɲaa ke a ye, wo fanaŋ te mee la jee. Whether hook or hack, bari a te mee la jee. Ɲiŋ sila doo la, or ɲiŋ sila doo la. Kuu kiliŋ ne be jee. A bayi, or kuu kiliŋ ne mu. Hee Gambia, ntolu maŋ bo foloo waayi. Ka maŋ bo foloo. Alamaa Ala ye n deemaa. Bari Adama bondoo de, jata be ke la wo le ti de. Bari nte si miŋ fo noo ali ye doroŋ, palaasoo de, n ka a bee te duniyaa jaŋ ne. Ɲiŋ palaasoo, moo niŋ a buka taa alikiyaama. N ka a bee tu jaŋ ne. Alamaa a ye n bee tara kuu ke kayiroo kono, ɲiŋ saayaa. Nduŋ bee hakkiloo kalita ɲiŋ saayaa kaŋ. Bayiri ɲiŋ saayaa, m be wo le batu kaŋ jaŋ. Niŋ m maŋ tiloo too tu, m be suutoo too tu la le. Niŋ m maŋ tiloo too tu, m be suutoo too tu la le. Woto kuu miŋ be wo ɲaama. Woto ŋa a miira duniyaa mu hakkilitoo suu le ti. I ye doo samba baadee kooto. Niŋ i naata fanaŋ be i sambatoo je la le. Woto ŋa a miira ŋa a domaŋ domaŋ ɲoo fee. N nene maŋ a moyi de, moo bi taa kaburoo kono de, niŋ mansa siiraŋo ye taa de. N nene maŋ a moyi moo bi taa kaburoo kono, niŋ minisita siiraŋo ye taa de. Woto kuu miŋ be wo ɲaama, ali ŋa duniyaa ŋa a hakkilimaayaa. No, ali kana saŋa dulaalu, n ka politikoo samba saŋa dulaalu to. Dukaranta be ali daani na wo la. Niŋ n taata saŋa dulaa miŋ ye n sii jee, no, bankoo kaŋ bee le be jee. Banku alifaalu, ali ka ali invite i ye taa i ye maabee kuwolu to. Politikoo n ka ali wo le landi niŋ banku kuwo naata, nte ye ali daani wo la. Duniyaa, Adama Ala Tallaa Mansoo, a ye hakkiloo dii n na puru ŋa a taamandi wo kara siifaalu le la. Bari ka to fiji fijiriŋ ɲoo kaŋ, nafaa te a la. Politikoo, n si wo ke noo, politikoo naata ɲoo yaayaa la, bari a maŋ naa ɲoo konnanteeyaa la. No. Nduŋ politikoo maŋ naa ɲiŋ ne naafikiyaa la. Ka taa daki moo bala ka a fo a ye tete, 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 puru dankoŋ doroŋ, a si ite nakindaa fanaŋ, a si jiki ite la. Ite ko ka doo tiɲaa a ye. Kana wo ke. Ɲiŋ duniyaa i be waati batuŋo na, ite miŋ ka naafikiyaa ke. Ite miŋ ka naafikiyaa ke, ka taa doku doku ɲiŋ ye. I be waati batuŋo la jaŋ, ko nte be waatoo batu kaŋ jaŋ ɲaameŋ, niŋ m maŋ tiloo too tu, n si suutoo too tu. So i hakkiloo tu i faŋo to. Niŋ i faata kiitiyo bee, naafikoo ye miŋ ka a ke. Politikoo, ali ŋa wo landaa fayi, ŋa bankudiŋyaa foloo taa. Bankudiŋyaa, wo le kummaayaata. Politikoo, naata ŋa taa wo fanaŋ na. Niŋ moo banta, ali ŋa ɲoo kalamutandi, m bee taa ŋa maabee kuwolu to, a ɲanta ke la ɲaameŋ. Ba Ousainou de bii, alifaa le mu a ti Gambia. Miŋ sonta wo, miŋ maŋ soŋ, alifaa le mu a ti. Moo miŋ i ye a invite saŋa dulaa wo, i maŋ a invite jee wo, bari a loŋ ko alifaa le mu. Haa. Alifaa le mu. Nuŋ kooreelu le be a bulu minnu siyaata bankoo kaŋ. So woto a la alifaayaa, a buuɲaa ɲanta dii a la le. Ite la palaasoo, wo buuɲaa ɲanta dii la i la le. Bari Ba Ousainou fanaŋ na alifaayaa, wo buuɲaa be a bulu le. Alifaa le mu, keebaa le mu a ti, alifaa mu a ti. Keebaayaata le, alifaayaata. I ye a loŋ doo ka keebaayaa, wo maŋ alifaayaa. Sanjoo keebaa be jee le. Bari doo be jee dindiŋ ka ke a ti, bari a ka futa alifaayaa tunkuŋo to. Wo bee ka soto le. Woto nte be miŋ fo la Gambia diŋo le, ŋa hakkiloo tu ɲiŋ duniyaa to. Duniyaa mu tili saba le ti. Kunuŋ tambita, m be bii kono, saama ka naa le. Nduŋ loolaa bee mu laalaa le ti. Moo wo moo si denkeneyaa ɲini ne ko luŋ be sii la, i bi taa i fanaŋ baa dee la le. Moo wo moo rondiŋ ne, moo wo moo. I si ɲiŋ miiroo soto ko luŋ be sii la, i bi taa i fanaŋ baa dee la le. So woto nte maŋ a miira duniyaa jarita ɲiŋ na, moolu la saŋa dulaalu to ka taa diyaamu doolu ke jee, a maŋ ɲiiɲaa. A maŋ ɲiiɲaa fereŋ, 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 fereŋ. Podiumoo niŋ saŋa dulaa maŋ ke kiliŋ ti. Niŋ i be podiumoo kaŋ, i be diyaamu kaŋ jee, i si miŋ fo noo jee, aniŋ niŋ i be saŋa dulaa, i ɲaŋ na fata la le, i maŋ ɲaŋ na ke la kiliŋ ti. Haa, fo ŋa ɲiŋ joyinto bee loŋ, ŋa i fahaamu. Niŋ minnu maŋ a loŋ, ali ye i kacandi, i ye fahaamuroo ke kuwolu ɲiŋ na, jee kummaayaata. Bari moo doolu, wolu maŋ kuwolu bondi ɲoo to. So, atolu miŋ be moo doolu bala, atolu le be kuwolu bondi la i ɲoo to. I ye kuwolu fahaamu. Gambia la kuwo be balafaa la daa to. Niŋ i ye tooɲaa fo, i ko i ye taa president boloo seyi. Nuŋ president luŋ luŋ a be ite tooɲee la. A be ka ite boloo seyi. Luŋ luŋ ɲinnu be ntolu la naamoolu domo la. Luŋ luŋ m be i joo la n na kodoo la, i be a domo la. Itelu buka feŋ ke ntolu ye. M be kodoolu kerekere la, m be a landi la julee puru i ye jaara. M be i la security lu joo la, m be i diŋolu samba la karambuŋ kendoolu to m be a joo la. M be i baaramusoolu kodi baalu dii la i la fo ka hoteloolu loo. Adama Barrow baaramusoo. Fo hotel loo muumee, i ko a niŋ Sidi Touré be hotel loo la. Sidi Touré. Bari m baadiŋ Gambiyanoolu, ali diyaamu ali baadiŋolu ye. Minnu be tilimbaliyaa le ke kaŋ bankoo kaŋ, ali diyaamu i ye. Adama Barrow baaramusoo, fo Aida le mu, fo jumaa le mu, kontama Sidi Touré la wo maaɲoo. Ali diyaamu a ye. Ali be baaroo miŋ na bankoo kaŋ, aniŋ siloo maŋ taa. Moolu la banku diŋolu be jee, i be toora la, i be jihadiriŋ. Jaata kendeyaalu maŋ soto, baluwolu maŋ soto noo. Ali ka moolu la kodoolu taa, ali be different angles, ali be buŋ loo la jee, ali be kuwolu ke la, moolu la kodoo be puc paaca la jaŋ. Mu balafaa baa le ti. Ok, ŋa continuer Badara Juufu la karoo la foloo. Biriŋ Badara Juufu ye wo diyaamoo ke, nte maŋ naa maakaŋo moyi koteke de. Bituŋ m meeta a loŋ de, bari nte wo maŋ a maakaŋo moyi, biriŋ wo bota a la. A niŋ Sasa selita ɲoo kaŋ. Bari a niŋ a selita ɲoo kaŋ ɲaamiŋ, Ala Tallaa Mansoo doroŋ ne si seneyandiri ke noo wo la. A balafaa warata baake. Gambia. Adama Barrow ka taa loo saŋo dulaa. N ko, ali Adama maakoyi. Ali a fo a ye ko, red carpetoo buka feenee saŋo dulaa. Ali a fo a ye ko, saŋo dulaa, i buka kumoo doolu fo jee. Ate ɲanta Badara tentu la le, aniŋ a ye dookuwo miŋ ke, a ye dookuwo miŋ ke a fee. Aniŋ ɲiŋ seedeyandiri baa la, aniŋ a be waatoolu miŋ ke ka a fo a ka sali le, moo kendoo le mu tenteŋ, a ye wo le ke. Bari niŋ i ko Mandinka diŋo ye, moo miŋ mu ite la vice president, i ko Mandinka diŋo ye ko, bari a maŋ a ɲaa loŋ na palaasoo kaŋ. Wo kalamoo ye wo fo Mandinka diŋo ye. Adama. A balafaa warata de. Niŋ i ye wo fo moo ye, adamadiŋo ye, Mandinka diŋo ye. I ko, miŋ be ite nooma, next to you. I ko moo ye ko, kaari maŋ a ɲaa loŋ na palaasoo kaŋ, wo le ye a la kuwo diyaa n ɲe. I ka diyaamu nte le doo ye. Nte be i jooji la ɲaadii le? Niŋ nte le mu kiitii tayilaa ti. Wo kalamoo maŋ ɲaŋ na bo la Adama daa kono wo joint o. Maŋ tara feeyaa fo la. Adama ye mistake baa le ke jaŋ. A ye mistake baa le ke jaŋ. Bari i ye a loŋ niŋ moo be a faŋ duŋ na, a buka a faŋ bondi, neŋo, niŋ wo ye i duŋ, i buka i faŋ bondi noo de. Siŋo le ka i duŋ, neŋo ye i bondi. Buloo ye i duŋ, neŋo ye i bondi. Bari i faŋo neŋo, niŋ wo ye i duŋ. Bituŋ saayiŋ Adama faŋo ye a faŋ duŋ ne jaŋ. Ite moo miŋ mu ite la vice president, i ka a fo moolu ye ko, a maŋ a ɲaa loŋ na palaasoo kaŋ, wo le ye a tinna ŋa a ke teŋ. I ka diyaamu dindiŋo le fo. Ite ɲiŋ keebaalu duŋ, i ka diyaamu wolu le kaŋo to, Mandinka kaŋo to. Ntolu duŋ bee Mandinka diŋolu le ti, Adama. Siye tenkuŋ. Ntolu bee mu Mandinka diŋolu le ti, ntolu le kaŋo moyi i ti. Ntolu le diyaamoo noo i ti. Ntolu le la jeeriɲaa jamfata ite ti, Adama. A balafaa warata de. I la ɲiŋ diyaamoo wo ye weak baake le, Adama. I maŋ ɲaŋ na ɲiŋ diyaamoo ɲaa ke la. Allahu akbar. A maŋ a ɲaa loo i la palaasoo. Fo jumaa le ko a ye a ɲaa loo i la palaasoo kaŋ? Fo ite le taa mu jee ti? Wo president, ŋa a miira ite ye i ɲaa loo jee le, fo i siita moo la noo to. Adama, muŋ na ali kana landa tamboo ke, ɲiŋ palaasoo maŋ ke i taa ti. Ite maŋ i ɲaa loo jee, saayiŋ i ka balaŋ jee. Ŋa a miira moolu ye karte wini, ite ye a suuɲaa fo i siita jee. Adama, ali ŋa ɲoo tooɲee bula bankoo kaŋ, ɲiŋ palaasoo maŋ ke i taa ti. Wa niŋ i ko Mandinka diŋo ye ko, kaari maŋ a ɲaa loŋ na palaasoo kaŋ. Nduŋ wo le be ite nooma, vice president yaa la. Ite ka diyaamu jumaa le, fo i ka diyaamu bondi diŋolu le? Adama, i buka diyaamu bondi diŋ ye de. Ɲaa be kuŋo kono feleroo la, nduŋ n ka moyi le. N tuloo be moyiroo la le. I ko a maŋ a ɲaa loo i la palaasoo kaŋ. Duniyaa. Niŋ bee faata le, a be seneyaa la. Niŋ bee faata, kuwo doolu be seneyaa la. Bari doolu faŋolu be jee, i ka i faŋ waaɲaari le duniyaa kono. Ala Tallaa Mansoo ka i diyaamundi le. I maŋ a je ɲiŋ G. Sankara ye a faŋ dundi. A ko, ate le taata Badara Juuf faŋo yaa ka a fo a ye ko, taa i taa Adama Barrow boloo seyi. I ka a miira a ye kuu le ke. So ɲiŋ jointoo jee, a be miniŋ miniŋ kaŋ jee le, a maŋ seneyaa jee to. Nduŋ feŋ ne nte kuŋ, nte jaakaali jee daa la, ɲiŋ diyaamoo. Adama la diyaamoo, G. Sankara la diyaamoo. I kuŋ takita le, i ye ɲoo kuŋo busa le. Gambia diŋolu, ali je firiŋ baŋ? Duniyaa le mu saatee baa ti. A ko ate faŋo taata Badara Juuf yaa, puru wo ye taa Adama Barrow boloo seyi. Kumakaŋo meŋ ye a fo, ka a fo niŋ president ye a loŋ a samba ye. Fo wo mu kuma le ti miŋ ye a loŋ ko boloo seyiri kuu jarita jee baŋ? No, a be miŋ fo kaŋ tooɲaa le mu. Ali ŋa tiliŋo ke, ŋa loo siloo kaŋ, ŋa bankoo dookuu. No, wo ka wo miŋ fo, wo puru president faŋo maakoyiroo naŋ wo ti. Saayiŋ, nte maŋ a loŋ muŋ ne boloo seyi kuu ɲaŋ na tara wo to. A ko niŋ president maŋ soŋ wo la, puru dookuwolu niŋ fonkoolu ye ke, a si a bayi a la palaasoo, nduŋ wo le mu tooɲaa ti. A balafaa warata baake. A niikuyaa warata. Alamaa Ala ye n deemaa Gambia. Alamaa Ala ye n deemaa. Adama, ɲiŋ palaasoo maŋ ke i taa ti. Ɲiŋ palaasoo mu Gambia le taa ti. I ye a moyi, ɲiŋ palaasoo nte i taa ti. A maŋ ke i kotomaa le bota jee, ite siita jee, hani de, a maŋ ke wo ɲaama. A maŋ ke wo ɲaama. Ŋa moo le bondi jee kartee la, ŋa ite sindi jee. Yoo, bari saayiŋ ite ka a ke, ite ka a fo ɲaamiŋ, ite ka a miira ko i ye a taa moo le bulu, ite siita jee, maŋ kartee fayi ke. Duŋ ɲiŋ doo ka i Ba Ousainou win taa, ite ye a ɲapiŋ ka i siita jee. Adama, i hakkiloo tu de. I ko a maaɲoo, a ka munta moo maŋ ɲaŋ na ɲaa loo la wo siiraŋo kaŋ ite koolaa. Hee, ite kay, Adama, saayiŋ kay, ite fanaŋ saayiŋ kay, Yaya Jammeh wo ti de. A ka munta moo maŋ ɲaŋ na ɲaa loo la wo siiraŋo kaŋ. Yoo, ŋa ite la kumoo moyi le saayiŋ. Bituŋ Gambia diŋolu, ali ŋa n na kula fatoolu siti ko, biriŋ saayiŋ ko. Ɲiŋ bondoo te sooneyaa la de. Ɲiŋ be bina sumaŋ kaŋ naŋ jaŋ. Duŋ binoolu ye bo kumaasee le de. Niŋ binoolu fintita jaŋ, jata jooɲoroo a be ke la m bulu wo le ti de. Ɲiŋ be bina faliŋ kaŋ naŋ niŋ a futata. Hani Yaya Jammeh bondoolu be sooneyaa la ɲiŋ ti. Because ɲiŋ miirayaa kiliŋ dammaa le ka tara ɲiŋ bulu. Wo le mu, kaari wolu maŋ tara nte kaŋ. Hey, nduŋ hani saŋa suwo to, hani moo faata, i si i la ɲiŋ politikoolu samba jee. Hey, saŋa dulaa maŋ ke politiki dulaa ti. Saŋa dulaa, politiki dulaa nte. Ali kana politikoo ke moolu la saŋa suwolu to. Moolu la dimbaalu ye tara sundiriŋ, ali be siiriŋ kunna, ali be politikoo taamandi kaŋ jee. Ali be hadaɲi la. Komi ali la moo miŋ faata, m maŋ wori wo la saayiŋ. M be politikoolu ke la ali la baadee koto. Ali kana wo ke, dukare, ali sabari. Ali sabari. Moo ɲiŋ taamata miŋ na, a taata niŋ miŋ na, a ye developmentolu miŋ ke, a ye maakoyiroo miŋ ke mansakundaa la, a ye a la education career kono, a taata tikiŋ miŋ na aniŋ fenkoo la, i ɲanta wolu le fo la. Ite ɲanta wolu le ɲininkaa la, niŋ i maŋ i loŋ i ye a fo i ye, i ye wolu dantee, a la kendeyaa la karoo la. Wo le moolu ka a ke wo le ɲaama. Niŋ ite maŋ a loŋ, i ka moolu le ɲininkaa, i ye a la education fenkoolu fo i ye. A ye karandiroolu ke ɲaamiŋ, a taata ɲaamiŋ dookuwo kono, ite ɲanta wo bee le ɲininkaa la, i ye wo dantee wo joint. Bari a maŋ ke ɲiŋ ti ka naa sii ka a fo ko a maŋ a ɲaa loo n na palaasoo la kaŋ teŋ niŋ teŋ. A maŋ a ɲaa loo i la palaasoo kaŋ, wo le ye a tinna ite ye a ke minisita ti. Wo mu kuma le ti, moo ɲanta miŋ fo la. President muumewo, wo kuma siifaa, wo le ɲanta bo la ite daa kono. I mu balafaa baa le ti, Adama. A niikuyaa warata baake. Wallahi, nte wo kay n ka malu le, ka a fo ɲiŋ ne mu faŋo mu Gambia la president ti, a ka nte malu le. Because kumakaŋo president, hani miŋ maŋ ke president ti, kumakaŋo miŋ ɲanta bo la i daa kono, wo ɲanta calculate la baake le. Manta feeyaa la. Niŋ ite ko moolu ye ko Mandinka diŋo ne ko, ɲiŋ maŋ a ɲaa loo n na palaasoo kaŋ, wo le ye a tinna ŋa a ke minisita ti. Wo mu muŋ ne ti? Simple maths le mu doroŋ, i maarii faŋo ye a calculate. Simple maths le mu wo to ti rek. I faŋo ye a calculate, i ye answer soto i faŋo ye. I duŋ ite faŋo ye a fo, a maŋ ke moo daa fo, ite Adama faŋo ye wo kumoo fo. Moolu be i judge la ɲaadii le? Wo le mu ɲiŋ ti ko a lafita a ɲaa loo la n na palaasoo le kaŋ. Ite moo ke noo la minisita ti a maŋ diyaamu, wo te ke noo la. Wo te ke noo la de. Nduŋ i dammaa te ke noo la president ti, i ye ke vice president ti, a te ke noo la. M baadiŋ Gambiyanolu, niŋ m bota wo kacaa la, m bi taa kacaa doo to. Kunuŋ ŋa kuu le je miŋ ye a loŋ a ye n kijoo fara, a ye m masilaŋ, a ye m malu. A ye m malu. I ye a loŋ, nte maŋ miŋ understand Adama Barrow bala, m maŋ a loŋ moolu miŋ be jee, fo wolu le ka lafi baŋ ka ntolu, i ka siloolu walaŋ n ɲe pour n si diyaamu taalu soto baŋ? Ka oppositionolu, i si diyaamu noo. Bari itolu faŋolu le ka siloolu walaŋ pour ka Adama tookuyaa. Adama faŋo ka a faŋ tookuyaa. N ko, muŋ na duniyaa, biriŋ duniyaa nuuneeta, duniyaa, ali nene mansakee jumaa le je a ka taa saŋo to, i ka red carpetoo feene a ye? Biriŋ duniyaa nuuneeta baluwo kono. Duniyaa biriŋ a nuuneeta, mansakee jumaa le nene ka taa saŋo to, wandi saŋo to, i ye red carpetoo fenee a ye duniyaa kono. A nene maŋ soto. A foloota ɲiŋ Adama Barrow la. Ɲiŋ mu malukuu baa le ti. Ite la vice president yo baŋ. Ite niyo be kuyaariŋ. Ite ka a miira ko i ka taa officeolu daayele, wo i ka taa fonkoolu, programoolu la, i ka taa party la, fo i be kontaani i ye red carpetoo fenee. Allahu akbar. Kunuŋ nte ye ɲiŋ je le fo n kumboo bota, n ɲaajiyo bota n na. Ndeysaan, ɲiŋ mu balafaa baa le ti. No, niikuyaa baa le mu ɲiŋ ti. Inna lillahi. Yoo, i ye garambubu. I ye a loŋ, Adama Barrow ka miŋ ke teŋ. Yaya Jammeh ye miŋ kumaase, Adama Barrow le ke kaŋ saayiŋ. Ka Gambia diŋolu ke camouflage. Kaftaan baalu duŋ, niŋ i be buloolu dii moo la, i ye i faŋ toŋo jimindi, komiŋ ko ite mu horoma moo le ti, wo siifaalu, a be Gambia diŋolu taa kaŋ wo le la. Bari i ye a loŋ muŋ ne mu, hadamadiŋo sondomoo kono, i jusoo kono. Miŋ be i jusoo kono, wo le kummaata. Banta wo maŋ kummaa de, bari sondomoo kono, jee le mu hadamadiŋo ti. Hakiloo ɲiŋ, i be a taamandi la ɲaamiŋ, wo le kummaata. I ka complete ɲiŋ maa miŋ duŋ wo nti de. No, bari hakiloo i be a taamandi la ɲaamiŋ, jee kummaata. Adama Barrow red carpet. I ye wo le fenee, i ye a loŋ. Alamaa ali m maakoyi. Ɲiŋ red carpetoo ye ɲiŋ batandi le de. Ɲiŋ red carpet, a ye ɲiŋ batandi baake. Hey, ali a fo Adama, ali kuwolu bondi Adama ye ɲoo to, atolu miŋ be a bala. Saŋa dulaa red carpet nene buka fenee wo to. Red carpetoo ka fenee niŋ i be kontaaniŋ kuwo la, wo i be dulaalu yele kaŋ, i ye daamiŋ dookuu. Aniŋ niŋ meeting be keriŋ, ɲiŋ political rally, i lafita i ye a fenee. Bari saŋa dulaa, red carpet buka fenee saŋa dulaa, ali wo fo Adama ye a loŋ. A ye a fahaamu. Kunuŋ nte maluta baake. Fo n kumboo bota. Laahi ŋa a miira le, Badara Joof, ite la vice president ye baŋ. I ka a fo i la moolu ye ko a red carpetoo fenee, ɲaŋ ŋa taama a kaŋ. I ka a miira ko i ka taa kulli dulaa la, wo i ka taa party le la. Allahu akbar, kun fayakun. M be wo fo kaŋ, m maŋ niijii wo la, Adama taata kuma baa kiliŋ fo wo to koteke. Ka a fo ko Badara Joof, wo maŋ a ɲaa loo ate la palaasoo kaŋ. Wo le ye a tinna a la kuwo diyaata, a ke vice president. Wo maŋ a ɲaa loo ate la palaasoo kaŋ. Mandinka ka wo naamu de. Bituŋ alifaalu, ali la kumoo be bii ɲaato. Because n ka ɲiŋ miŋ ke teŋ, alifaalu ye n na niijii dulaa je le. M maŋ bii dindiŋolu fo de. Adama Barrow ko Badara Joof maŋ a ɲaa loo a la palaasoo kaŋ. Wo le ye a tinna a ye a ke vice president ti. Ŋa Mandinka kaŋo ne fo jaŋ. Mandinka moyilaalu, ali faŋolu si a firi ali faŋ ye. Bari kumakaŋo niŋ a bota daa kono, i faŋo le ka a firi i faŋo ye. Ite la jeeri ɲaato. Adama Barrow ko Badara Joof maŋ a ɲaa loo ate la palaasoo kaŋ. M be daŋ na wo le to. Saayiŋ Mandinka diŋ moyilaalu, ali faŋo ye kuma firi ali faŋo ye. Mandinka kaŋo naamu de. I ye a loŋ Adama maŋ diyaamu, a maŋ a noo. A maŋ a loŋ a be kumoo landi la ɲaamiŋ. Nte la jeeri ɲaa ye wo le dii n na. Bayiri Badara Joof ye kumakaŋolu miŋ fo wolu wo video to. Biriŋ Badara Joof bota wo joint to, a ko ŋa bankoo dookuu. Badara Joof niŋ hamoo le, m maŋ a la wo ministeriyaa kotoolu fo de. Wo kotoo m maŋ a la moolu fo de. Bari ɲiŋ doo biriŋ a ye wo taa, a niŋ hamoo le ye a taa ko, n si bankoo dookuu noo le. A ye minister bee sasa, ko i ye ko, kodoo be jaŋ ne miŋ si bankoo dookundi noo. Ŋa palaasoolu taa kuu le kaŋ. Ko m be ɲiŋ ke la, n duŋ si a ke noo le. Wo to ali ŋa n buloolu dii ɲoo la, ŋa a ke, ŋa fansuŋ kunkilinnaa kuwolu bula. Ŋa fansuŋ politiki kunkilinnaa kuwolu bula. I ye a loŋ Badara Joof ye wo le fo diyaamoo kono, ndo ate le mu vice president ti. Saayiŋ niŋ Adama naata a la diyaamoo datu dulaa ko Badara Joof maŋ a ɲaa loo a la palaasoo kaŋ. Ndu wo be diyaamu kaŋ nuŋ minister bee le. Saayiŋ jee, ali faŋo le, examoo le mu ɲiŋ ti, ali faŋo ye a firiŋ ali faŋ ye, ali ye jee jaabi baŋ. Gambia diŋolu. M be ɲiŋ kaŋo meŋ fo kaŋ teŋ. Mandinka kaŋo naamu, n ka wo le fo. Ndu wo ye minister la, aniŋ i bee le be siiriŋ, a be wo kalamoo fo kaŋ. Muŋ ne be a tinna Adama Bah wo kumakaŋo fo la saŋa dulaa, ka a fo ko Badara Joof maŋ a ɲaa loo ate la palaasoo kaŋ? Fo jumaa le ye a ɲininkaa fo a ye a ɲaa loo i la palaasoo kaŋ? Jumaa le ye a ɲininkaa wo la? Fo wo ɲanta fo la wo saŋa dulaa to le baŋ, fo wolu to mu a fo dulaa ti baŋ? Nte maŋ a loŋ ɲinnu ka i miira ɲaadii le. No. Hey, Adama Barrow. Biriŋ ite taata i siita Badara Joof la ɲiŋ joint. I ɲanta Badara Joof tentu la le, i ye a jayi. Aniŋ a ye dookuu kendoo miŋ ke i la mansakundaa kono. Hey, ɲiŋ palaasoo maŋ ke ite taa ti, Adama. Kana a fo ko a maŋ a ɲaa loo n na palaasoo kaŋ. Fo i lafita a fo la n ɲe le ko ite le taa mu ɲiŋ palaasoo ti baŋ? Dookuwo be Gambia n buloo kono. Bayiri ɲiŋ fanaŋ be binoolu le faliŋ kaŋ. N si a fo faŋ ko ɲiŋ ye binoolu faliŋ na a kabaranta. Biriŋ saŋa dulaa ka red carpet, hey, jele te keeriŋ de. Niyo kuyaa be n fee jaŋ de. Because Badara Joof la ɲiŋ saayaa nte niyo kuyaa le. Badara Joof ye hamoo le soto Gambia ye ɲiŋ ministayaa doo kono. Mennu tambita m maŋ wolu fo de. Bari ɲiŋ doo kono, m be i ɲaa je la, a niŋ hamoo le ye a kumaase. Bari moo ka hamoo ke kuwo la le, bari niŋ harijee maŋ naa jee, wo siimaayaa maŋ soto jee, a buka ke noo. Haa. Nduŋ biriŋ a bota wo diyaamoo la, m maŋ naa Badara kunfaloo je koteke. Haa, biriŋ a bota wo diyaamoo la, nte la jeeriɲaa taata wo le to. Biriŋ a bota wo diyaamoo la, moo maŋ naa Badara kunfaloo je. Nte maŋ a je de. M maŋ ite fo de, bari nte wo maŋ a je, m maŋ a maakaŋ moyi koteke. Nduŋ, muŋ ne naata ke? Ebrahima G. Sankareh naata waaɲaaroo ke radio to. I ye a loŋ, ɲinnu faŋolu ne ka diyaamu. Ala Taalaa Mansoo la semboo warata hadamadiŋo bee ti. Itolu faŋolu ne ka diyaamu. Ebrahima G. Sankareh ko Badara Joof maŋ ɲaŋ noo diyaamoo ke la noo. I ko taata a nooma, i ko a ye ko, taa président boloo seyi. A ye muŋ ne fo sa ko ka taa, i ye a loŋ, Gambia. A balafaa warata. I ye muŋ ne fo sa ko ka taa moo boloo seyi? I ye muŋ ne fo? I ye muŋ ne ke? Balafaa warata baake.